kơ tơlơi rơngai. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh ră anai lu mơta kơ ană ƀôn sang ta dŏ čruk lan, lĕ dŏ đing, lĕ dŏ huĭ kơjăt, lĕ kơ hăng tơlơi ka ƀu thâo sang ôh, lĕ ka thâo ƀuh ôh ră anai. Yua anŭn mơnuih lu, đa mĕt, đa ayŏng, đa adơi, đa wa. Tui duah tơña. Anŭn ră anai ta thâo mơ̆. Yuan. Ñu hlơi ñu. Anŭn anai brơi ta thâo klă. Anŭn anai wơ̆t kâo wơ̆t hă anai lĕ ñu lĕ yap ta lĕ ñu lĕ, ană Jrai mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ dân tộc thiểu số. Anai yơh. Amăng lŏn čar Việt Nam, hmâo ñu yap 54 dân tộc. Pơ hlơi 54 dân tộc anŭn hlơi lĕ. Amăng anŭn dân tộc ñu lĕ, anŭn ƀiă, tổng số lu. Ñu lĕ ñu yơh. Pơ tơdah ñu lĕ ñu lĕ yua kơ ñu amăng anŭn lĕ jing kơ ñu một số đôč ñu. Yua anŭn brơi ta ih thâo mơi tơlơi čun. Anŭn arăng tơña ƀing Yuan djơ̆ mơ̆ ñu mơnuih Việt Nam. Tơdah arăng tơña ƀing Việt Nam mơ̆ng pă ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu lŏ Việt Nam. Ñu ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam ôh. Anŭn tơlơi anai kiăng kơ mơi giải đáp thắc mắc kơ ană ƀôn sang ta pơblang kơ lĕ ană ƀôn sang ta dŏ tui duah. Dŏ sem. Yuan ih thâo. Arăng mă bruă čơƀai arăng tui sem ră anai, tui kơ mơi dŏ pơ anăp, mơi tui duah, mơi ƀuh. Arăng mă bruă kơ ñu kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn. Kiaŏ hăng tơlơi phiăn kơ ñu ơi yă, amĭ ama, ñu đưm dih. Anŭn ta pơkra hăng tơlơi gêh gal. Anŭn mơ̆ng pă ñu nao, mơ̆ng pă ñu dŏ, ñu sĭt lĕ lŏn čar kơ ñu anŭn yơh. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih, mĕt wa ah, ta ka ƀuh kơ tơlơi anai. Đa ta mĭn lĕ ƀuh. Arăng mă bruă anai hăng tơlơi gêh gal yơh. Lĕ hăng tơlơi djơ̆ yơh. Yua dah lĕ ñu yua anai ngă brơi kơ lŏn, ngă brơi điện, đa lĕ ngă brơi. Ngă brơi jơlan, lu yơh, arăng lĕ ñu tơbiă mơ̆ng anŭn yơh. Arăng yap ñu lĕ người dân bản địa mơ̆ anai ñu, anŭn arăng lĕ. Arăng ka ƀu thâo, anŭn Yuan hlơi. Anŭn amăng thế giới anŭn arăng tuah sem mĕt wa, brơi ih ƀuh klă. Ñu iâu 54 dân tộc. Amăng anŭn ih thâo. Jring, Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Stiêng, Sđăng, Čru. Lu pơkŏn dơ̆ng. Amăng anŭn dân tộc Kinh. Ăt tơ kơ từ một dân tộc mơ̆ ñu pia, samơ̆ dân tộc Kinh. Anŭn yua hơget arăng pia pô pơhiăp ñu iâu dân tộc Kinh, dân tộc Kinh lĕ tức là Bắc Kinh, dân tộc Kinh. Sa, dua. Yua hơget ră anai amăng thế giới arăng kơñăm kơnuk kơna cộng sản anai Việt Nam anai lĕ, arăng hmâo yap ñu Việt Nam ôh. Ñu lĕ Bắc Kinh. Ñu dân tộc Kinh. Tui lŏn čar tơpơngư ta hơnai lĕ ƀing ñu kơnuk kơna Yuan hmâo lŏn ala ñu ƀu anŭn ôh. Anŭn brơi ih thâo mă điểm chốt ñu mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang brơi ih ƀuh klă. Anŭn tơlơi Yuan anai lĕ, kơ ñu đưm đă ră hlâo dih. Ơi yă amĭ ama ñu mơ̆ng Trung Quốc. Khă dah ƀing ih lĕ ƀing Yuan ñu ƀu djơ̆ mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n mĕt wa. Samơ̆ ih lăng wơ̆t phong tục tập quán. Ih ƀuh yơh. Anai ñu Jrai ta, Jring Jrai Đê Bahnar hmâo mă phong tục tập quán sĕ hăng Yuan anŭn. Ƀu hmâo. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ruă ruê brơi ih ƀuh klă ayŏng adơi amĭ ama. Ƀing ih anăm čruk lan ôh, arăng mă bruă ră anai lĕ hăng tơlơi. Yua hơget rĭm thŭn ƀing čar tač rơngiao ñu yap công trình UNESCO. Ih ƀuh yơh. Pơ bruă công trình UNESCO hơget ñu kiăng, ñu kiăng thâo rĭm tơpul mơnuih. Tơpul mơnuih anai hiư̆m tơlơi hơdip ñu. Tơpul mơnuih Yuan hiư̆m tơlơi hơdip ñu. Tơpul mơnuih Kampuchia hiư̆m tơlơi hơdip ta Yuan pia anŭn phong tục tập quán ñu, kơ tơlơi hơdip Kampuchia. Pơ ñu nao čar Lao dơ̆ng hŏ, phong tục tập quán Lao hiư̆m ñu. Yua phong tục tập quán arăng kiaŏ tui hăng hệ thống, hăng tơlơi ơi yă arăng thâo mơnuih jing pơphun ƀu lŏn. Yua anŭn. Ih lăng yơh, rĭm hrơi lễ ñu ngày Tết ñu anai. Ƀing Yuan ƀu yơh. Tơlơi ngă yang, tơlơi sum ao čut. Tơlơi kơkuh kơrup trah. Yuan ñu hmâo phara sa đôč. Yua anŭn ñu lĕ trăm năm làm giặc Tàu ƀu yơh. Tơ ñu, ñu ơi yă mơ̆ng Trung Quốc dih. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ng Trung Quốc dih ñu. Ƀu djơ̆ ñu lĕ trăm năm pơ anih lŏn čar Việt Nam hmâo, trăm năm kơ lĕ giặc Tàu mơ̆ng Trung Quốc. Ñu đuaĭ xâm chiếm pơ anih lŏn čar ta pô. Yua anŭn hơnai arăng dŏ kơtuah sem hơnai arăng hmâo mă bruă kơtraŏ pran jua, ƀôdah kiăng pơdjai pơluč tơ ñu ôh, samơ̆ abih bang bruă ñu khŏm ƀuăn grơ̆ng tui hăng ñu hơdră arăng mă bruă hăng tơpul kơnă mơnuih. Pơ tơpul kơnă mơnuih anai ñu pă, tơpul kơnă mơnuih anai brơi tơ ih ƀuh mĕt wa. Kiăng anŭn tơlơi phiăn. Ih mơ̆ng pă ih rai, ih khŏm klĕ pơ anŭn yơh. Pơ ri ngă klĕ mô tô ñu kơt mô tô ñu anai lĕ. Ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar ñu, ih kiăng thành lập một nhà nước čar Mi, arăng ƀu hmâo tơlơi phiăn. Ih nao hơdip hăng tơlơi phui ƀơ̆ng, Yuan pia tơm tru tơm wan, ih tui. Samơ̆ ih kiăng thành lập, ih kiăng kĕ kơ lŏn čar ih pô mơ̆n, ih nao dŏ čar ñu, arăng ƀu hmâo tơlơi quyền ôh. Arăng ƀu brơi luật, tơlơi phiăn čar ƀôn hơgŭm, ñu brơi tơm anŭn ôh. Ƀu hmâo phă ria lĕ Yuan anai. Yuan anai kơnơ̆ng ñu dŏ hăng lŏn čar ta pô. Laih dơ̆ng ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn tơm mơ̆n, kơnơ̆ng ñu hơdip phui ƀơ̆ng kuah tlam. Laih dơ̆ng sĭ ngă hma ƀôdah sĭ mlĕ anai dih. Ñu khŏm tui gưt kơ pô phŭn pô lŏn anŭn. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn anŭn kiăng ñu mơ̆n kiăng prŏng kơ ñu mơ̆n kơ ngă khua. Ñu ƀu dưi kiăng kơ lŏn čar ta pô, ñu có thể ñu djơ̆ hăng tơlơi phiăn FBI thế giới arăng đẩy kơ ñu klĕ lŏn čar kơ ñu pô. Tơlơi anai mơ̆ ră hmâo yua hăng tơlơi hil nač ôh, ră mă bruă hăng tơlơi keh kal hăng tơlơi tơm đưm đơr. Tơdah ñu lĕ ñu ngă jơlan, ăt jơlan ană ƀôn sang tơ mơ̆n ñu mă. Tơdah ñu ngă sang, ăt sang prăk mơ̆ng lŏn ƀôn sang Tây Nguyên tơ mơ̆n ñu mă. Mă pơtâo, mă kơyâo, mă meh, mă pơsơi lu ñu mă. Ƀu yơh. Ka ƀuh ôh ñu mă dram gơnam mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc, ri sai yơ̆ng pơ anih lŏn čar Việt Nam, lŏn tơpơngư ta dih. Pô Yuan Bắc, lŏn Bắc anai ih thâo, lŏn Bắc lŏn lĕ. Ƀu djơ̆ lŏn tơ ñu, lŏn Bắc anai jing kơ lŏn ñu yap mơnuih Čam. Laih tơ ñu trŭn mă aka đôč ñu kiăng xâm chiếm anai ñu dŏ truh pơ Bắc lĕ truh kơ anih Sài Gòn. Sài Gòn anai lŏn lĕ, lŏn Hmei Krom. Ih ƀuh. Anŭn anai phrâo blan tơm tih ih ƀuh lŏn ƀing tơlơi Hmei Krom hil hăng ƀing kơnuk kơna Yuan. Trăng tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruai anai mơi ba, tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen hăng ră mă bruă. Anŭn ayŏng lĕ anŭn ayŏng adơi amĭ ama, plơi pla, amĭ đĕt prŏng ayŏng adơi. Ta dŏ, hiư̆m pă lĕ bruă anai lĕ. Ta hmâo tơlơi dưi sĭt mơ̆ hă. Ƀôdah bruă anai hiư̆m pă lĕ. Arăng mă bruă dưi mơ̆, yua hơget arăng mă bruă taih hrơi, ƀu djơ̆ mă bruă taih hrơi. Arăng kơmpŭ kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, arăng kơmpŭ kơ mơnuih pô phŭn juă lŏn hlâo. Mơ̆ng arăng thâo arăng kơmpŭ jơ̆ mơ̆, arăng mă bruă kiaŏ hăng tơlơi hrăm ar. Kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Yua dah ră anai rĭm tơpul mơnuih hơdip anŭn brơi hăng tơlơi tơm tư̆. Thậm chí ƀing Yuan ñu mơrăk mơ̆, pô khua ñu hlâo, khua Yuan ñu pơkĭn ñu hlâo, Hồ Chí Minh ƀing ñu anai, ih ƀuh, ñu răk. Hơget ñu răk ih thâo mơ̆? Thŭn 74. Laih dơ̆ng truh thŭn 75. Hiư̆m pă? Hồ Chí Minh ñu đŏk ƀing tơpul tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Abih bang kơnung djuai mơnuih ñu lĕ. Brơi hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, ƀu hmâo pô hlơi mă đuaĭ kơ tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơlơi phiăn lĕ, tơlơi phiăn Mi. Abih bang amăng thế giới hơdip lŏn ala khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn. Ñu iâu tuyên ngôn độc lập. Yua anŭn mơ̆n ƀă. Laih dơ̆ng hă anai dơ̆ng, arăng tơ mă bruă kiaŏ tơ kơmrô anŭn mơ̆n. Ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng. Laih dơ̆ng ñu tơlơi phiăn mơ̆ng pă ñu khŏm klĕ anŭn yơh. Tơ mơnuih Tây Nguyên ta hiư̆m pă, ta yua tơlơi phiăn ta pô. Ta ƀu hmâo mă lu tơlŭk tơlơi phiăn phong tục tập quán Yuan ôh ta, phong tục tập quán ta pô. Kơ anai Jrai ta lĕ tơlơi phiăn ta pô. Yua anŭn ta hăng tơlơi dưi, arăng tơ mă bruă anai.